Hola a todos mis queridos seguidores del canal. Qué alegría tenerlos de vuelta por aquí. Espero que se encuentren de maravilla. Hoy vamos a sumergirnos en un tema que sé que muchos de ustedes han estado esperando con ansias, y que a mí, personalmente, me ha traído una sonrisa cada vez que pienso en él. ¿Alguna vez se han preguntado qué canción encapsula la magia de una conexión especial, de esas que te hacen sentir que el mundo se detiene y que todo es posible? Pues bien, hoy vamos a explorar precisamente eso, pero con un toque muy particular. La pregunta que nos guía hoy es, ¿qué canción te recuerda a Mert con Afra? Si lo han adivinado, vamos a hablar de esa dupla que ha conquistado tantos corazones. Antes de empezar con todo el meollo del asunto, quiero recordarles algo súper importante. Si aún no lo han hecho, denle ese botón de suscribirse que ven por ahí abajo. Es completamente gratis y así se aseguran de no perderse ninguno de nuestros próximos vídeos llenos de contenido interesante, curiosidades y por supuesto, mucho corazón. Y mientras se suscriben, activen también esa campanita de notificaciones para que les avise cada vez que subamos algo nuevo. No se arrepentirán. Ahora sí, vamos directo al grano. Cuando pienso en Mert con Afra, esa chispa que surge entre ellos, esa conexión casi palpable que traspasa la pantalla, hay una melodía que no deja de sonar en mi cabeza. Es una canción que para mí encapsula perfectamente esa mezcla de ternura, de complicidad, de esos momentos que te hacen suspirar y de las miradas que lo dicen todo. Y esa canción, queridos amigos, es nada más y nada menos que Perfect de Ed Sheeran. Sé que puede sonar un poco obvio, ¿verdad? Perfect es una canción de amor, y Mert y Afra tienen esa química innegable. Pero déjenme explicarles por qué, en mi humilde opinión, esta melodía se ajusta como un guante a su historia. Primero pensemos en la letra. Ed Sheeran canta sobre encontrar a esa persona que te hace sentir que todo encaja, que con solo mirarla sabes que es la indicada. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Esa dulzura, esa belleza que trasciende lo físico, es algo que se ve reflejado en la forma en que Mert mira a Afra, en esa admiración sincera que a menudo podemos percibir. Y no solo eso, la canción habla de las pequeñas cosas, de los detalles que te enamoran. I found a love, talker more than just my secrets, talker more than just my dreams. Esa sensación de encontrar un compañero, alguien con quien compartirlo todo, las alegrías y las tristezas, los sueños grandes y los pequeños, eso es lo que Mert y Afra parecen construir juntos. Además, la progresión de la canción, ese sentimiento que va creciendo poco a poco, es muy similar a cómo su relación se ha ido desarrollando. Empieza con una dulzura delicada, casi tímida, y va cobrando fuerza, volviéndose más apasionada y segura. Al igual que en la canción donde Sheeran describe cómo se dio cuenta de que ella era la persona, en la historia de Mert y Afra, hemos sido testigos de cómo esa atracción inicial se ha transformado en un amor profundo y sincero. Darling, just dive right in and follow my lead. Esa invitación a dejarse llevar, a confiar, a entregarse al amor, es algo que resuena mucho con la dinámica que hemos visto entre ellos. Hay una entrega mutua, una confianza que se va fortaleciendo con cada momento compartido. Y pensemos en esos momentos específicos de su historia que esta canción evoca. ¿Se acuerdan de esas miradas que se intercambian, llenas de entendimiento y complicidad? ¿Y si my future in your eyes? Es exactamente eso. En los ojos de Afra, Mert parece encontrar un reflejo de su futuro, un lugar seguro y lleno de amor. Y de igual forma, ella parece encontrar en él ese apoyo y esa comprensión que tanto anhelaba. La letra sigue describiendo cómo, a pesar de los altibajos, el amor se mantiene firme. And though we're young, our love is kind and true. Aunque sus vidas hayan tenido sus desafíos, la esencia de su amor parece ser inquebrantable, basada en la bondad y la sinceridad. La melodía en sí misma, esa dulzura melancólica pero esperanzadora, es perfecta para esos momentos de introspección que a menudo acompañan al enamoramiento. Es una canción que te hace cerrar los ojos y sentir, que te transporta a ese lugar especial donde solo existen dos personas y su conexión. Y si pensamos en la forma en que Mert y Afra se han apoyado mutuamente en cómo se han cuidado y comprendido, la frase "I don't deserve this, darling, you look perfect tonight" cobra un nuevo significado. No se trata de merecer, sino de apreciar la maravilla de tener a alguien que te complementa a la perfección, alguien que te hace sentir que has encontrado tu hogar. Pero no solo Perfect se ajusta a ellos. Hay otra canción que, si bien no evoca la misma dulzura romántica, sí resalta la fuerza de su vínculo y la forma en que se complementan, y esa sería A Sky Full of Stars de Coldplay.
¿Por qué está? Piensen en la energía que desprenden a veces, en esa chispa que se enciende cuando están juntos, en la forma en que se inspiran mutuamente. A Sky Full of Stars habla de encontrar la luz en medio de la oscuridad, de sentir que alguien ilumina tu vida de una manera deslumbrante. Y si bien no siempre vemos a Mert y Afra en momentos de oscuridad, sí vemos cómo se elevan mutuamente, cómo se dan fuerza para superar cualquier obstáculo. Cuando escucho a Sky Full of Stars, me imagino a Mert y Afra riendo juntos, compartiendo aventuras, creando recuerdos que brillan con intensidad. Es una canción que evoca esa sensación de euforia, de sentirse vivo y lleno de posibilidades. Cause you a Sky Full of Stars, I'm gonna give you my heart. Esa entrega total, esa admiración profunda por la otra persona, por su esencia que los hace brillar. A veces uno se siente un poco perdido, pero la otra persona, con su sola presencia, se convierte en esa guía luminosa, en ese universo de posibilidades. Y esa es la energía que yo percibo en Mert con Afra en ciertos momentos. No es solo el romance tierno, sino esa capacidad de hacer la vida del otro más vibrante y colorida. Además, la idea de un cielo lleno de estrellas representa la inmensidad de los sentimientos, la belleza y la magnitud de lo que pueden construir juntos. Es una canción que te invita a soñar en grande, a creer en la magia de la vida y del amor. Y viendo cómo se apoyan en sus proyectos, en sus aspiraciones, parece que Mert y Afra comparten esa visión de un futuro brillante, lleno de éxitos y de momentos inolvidables. Es esa complicidad que te hace sentir que juntos pueden alcanzar las estrellas. Ahora, si tuviera que elegir una sola, la que encapsula la esencia más profunda de su conexión romántica, me inclinaría definitivamente por Perfect de Ed Sheeran. Su lirismo sobre el amor verdadero, la apreciación de la persona amada en su totalidad y la construcción de un futuro juntos, resuena de manera muy íntima con lo que hemos visto de Mert y Afra. Es la canción que te hace suspirar, que te dibuja una sonrisa tonta en la cara y que te recuerda que el amor, cuando es auténtico, es verdaderamente perfecto. ¿Y es que no es esa la magia de la música? Que una simple melodía, unas cuantas palabras, puedan evocar sentimientos tan profundos y recordarnos momentos o personas que significan mucho para nosotros. Para mí, Mert con Afra y Perfect van de la mano. Es como si esa canción hubiera sido escrita para ellos, para describir la dulzura de sus miradas, la fuerza de su vínculo y la promesa de un amor que parece estar destinado a durar. Pero ahora, la pregunta es para ustedes. ¿Qué canción les recuerda a Mert con Afra? ¿Hay alguna melodía que al escucharla piensen inmediatamente en ellos? Me encantaría saber sus opiniones, sus gustos musicales y por qué esa canción resuena con ustedes. Los leo en los comentarios, no se cohíban. En resumen, hoy hemos explorado la canción que, en mi opinión, mejor representa la conexión especial entre Mert y Afra, Perfect de Ed Sheeran, evocando su dulzura, complicidad y el amor que parece encajar a la perfección. También hemos dado un vistazo a Sky Full of Stars de Coldplay, que resalta la energía vibrante y el apoyo mutuo que se brindan. Muchísimas gracias por acompañarme en este viaje musical y de reflexión. Espero que hayan disfrutado tanto como yo. Si les gustó este vídeo y les pareció interesante, por favor, no olviden dejarle un gran me gusta. Eso me ayuda un montón y me motiva a seguir creando contenido para ustedes. Compartan este vídeo con sus amigos, con aquellos que también disfrutan de estas curiosidades y de las historias que nos inspiran. Y por supuesto, si aún no lo han hecho, suscríbanse al canal y activen la campanita para que seamos cada vez más en esta hermosa comunidad. Nos vemos en el próximo vídeo. Un abrazo gigante para todos.